Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama sambil menunggu waktu Isya kita sama-sama dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh guru kita semua Al-Habib Salim bin Umar bin Jindan. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid qalbi wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim wa ba'du. Hadirin jamaah majlis dzikir asy-syahadatain rahimakumullah. Sebelum saya memulai pembicaraan saya di majlis dzikir asy-syahadatain ini, saya berkata usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Saya berwasiat bagi saya pribadi dan bagi kalian wahai kaum muslimin, hendaknya kita senantiasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayahnya bagi kita semua. Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjadikan kita hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah majlis dzikir asy-syahadatain rahimakumullah. Di sini saya akan berbicara tentang keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mempunyai banyak keistimewaan. Di antara keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada segenap umat manusia. Sedangkan nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaumnya masing-masing. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala Allah taala jalla dzikruhu fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Aku tidak mengutus engkau wahai Muhammad kecuali kepada segenap umat manusia. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada segenap umat manusia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi-nabi yang lain diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaumnya masing-masing. Nabi Musa diutus kepada kaumnya. Nabi Dawud diutus kepada kaumnya.
Nabi Isa diutus kepada kaumnya, sedangkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada segenap manusia. Di sinilah keutamaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allah Ta'ala jalla dzikruhu fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'din. Allah Subhanahu wa taala berfirman, itulah rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala yang telah aku lebihkan, yang telah aku istimewakan sebagian dari mereka atas sebagian yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengutamakan, mengistimewakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atas nabi-nabi yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada segenap umat manusia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di yaumil akhirah, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan diberikan anugerah kepada beliau sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam merasa puas dengan anugerah yang Allah berikan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala jalla dzikruhu fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Kelak wahai Muhammad, akan aku berikan kepadamu anugerah sehingga engkau menjadi puas. Allah Subhanahu wa taala kelak di yaumil akhirah akan memberikan anugerah bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puas dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil akhirah, sehingga beliau sallallahu alaihi wasallam berkata, idan la ardo ahadun min ummati an yadkhulan nar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, jika demikian ya Allah, engkau telah memberikan anugerah kepadaku, aku ridha dan aku puas dengan anugerah yang engkau berikan kepadaku. Aku tidak rela, aku belum puas salah satu umatku masuk ke dalam api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala memberikan syafaat bagi umatnya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat beliau sallallahu alaihi wasallam akan memohonkan syafaat bagi kita umat beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana beliau berkata, idan la ardo ahadun min ummati an yadkhulan nar. Jika demikian ya Allah, aku tidak rela salah satu umatku masuk ke dalam api neraka. Hadirin jamaah majlis dzikir asyhadatain rahimakumullah. Di bulan ini, pada saat ini kita kedatangan tamu bulan hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwa di bulan hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama kita mengajak kepada kita memperbanyak membaca salawat bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mari di bulan hari kelahiran beliau sallallahu alaihi wasallam kita memperbanyak baca salawat kepada beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
perbanyak kita baca salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di bulan kelahiran beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baca banyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca salawat 1000 kali, baca salawat 2000 kali, baca salawat 6000 kali. Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir, rutinitas beliau membaca salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25.000 kali beliau membaca salawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ba'dul ulama man ahabba syai'an aktsar min dzikri. Barang siapa yang cinta kepada sesuatu, maka dia akan banyak-banyak menyebut sesuatu yang dicintainya. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Perbanyak membaca salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita perbanyak baca sirah, sejarah hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga kita termasuk orang yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadilah kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang memperbanyak baca salawat untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membaca sirah sejarah hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melaksanakan amalan sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang beriman, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang beriman, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, inilah tausiah agama yang saya sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayahnya bagi kita semua, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa takwa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, matikanlah kami di dalam kecintaan kami kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pecinta-pecinta beliau sallallahu alaihi wasallam dari kalangan ulama-ulama kita yang cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kumpulkan kami kelak di yaumil akhirah, di yaumil mahsyar bersama habibana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma aminna ala hubbihi wa jamaatihi واحشرنا غدا في زمرته. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يشارك في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. اللهم عافنا من بلائك والطف بنا في قضائك وهب لنا ما وهبت لاوليائك وارزقنا شكر نعمائك واجعلنا من عبادك الصالحين في خير ولطف عافيه. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعنهم وفقنا للخير وإنا عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh.